utachipuka tena. Japo muti utakatwa, utachipuka tena. Japo muti utakatwa, utachipuka tena. Japo muti utakatwa, utachipuka tena. Mbona unalia wewe? Mbona unapitia mapito? Mbona umekata tamaa? Mbona umerudi nyuma? Mbona sasa umemwacha Yesu? Usirudi nyuma, Mungu ana mpango nawe. Usitazame nyuma, Mungu ana mpango nawe. Umewasikiliza wanadamu, hawajakusaidia. Jaribu kumusikiliza Mungu, ana jibu lako. Usikate tamaa, utakatwa, utachipuka tena. Japo muti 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 utakatwa, utachipuka tena. Ndugu yangu, najua unapitia mapito mengi, ni ya kutisha sana, hadi umesema wokovu wa nini? Mbona napitia hii hali kama hii? Umejaribu madaktari, wamesema wameshindwa kutatua tatizo lako. Umejaribu marafiki, nao wamekukimbia. Kazini hakuna kazi, ndoa yako shida, maisha yako kila siku ni kilio, hadi unasema kitanda changu kimeloa. Kila wakati ukilaza kichwa chako kwenye kitanda, machozi yanakutoka. Leo hii nina habari na wewe ya kwamba japo muti utakatwa, utachipuka tena. Ndugu yangu, utachipuka tena. Dada yangu, usilie tena. Amen. Mbona unalia lia? Na kuna Mungu wetu mbinguni, ukimuomba anajibu. Yeye ni Mungu anatupenda, anasikia maombi yetu. Usilie, tazame Bwana, tazame Bwana wewe. Japo muti utakatwa, utachipuka tena. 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 Haijalishi ni mangapi. Japo muti utakatwa, utachipuka tena. Utachipuka tena. Japo muti utakatwa, iwe ni magonjwa, utachipuka tena. bado utapona. Japo muti utakatwa, utachipuka tena. Utapona kwa jina la Yesu. Japo muti utakatwa, utachipuka tena. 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 Usikate tamaa dada yangu, ndugu yangu.
kuna tumaini tena kesho, utacheka. Barikiwa sana. Amen. Amen. Hiyo hata shetani